Get ready, get ready. C'est temps pour apprendre quelques petits anglais simple. It's time to learn some simple English. Nous venons pour nous parler de un petit bail qui est très très belle, très funny, très amusant après men en pile. Nous venons parler de chat. En bonne expression nous gagne avec chat en anglais. En anglais, chat traduit comme cat. Un chat, a cat. Deux chats, two cats. Première expression nous gagne jodi an, première expression nous avec cat, c'est fat cat. Fat cat. Fat cat. Fat cat de manière littérale et comme ça le traduit. Littéralement, mot à mot, chat gras. Fat cat, chat gras. Mais, c'est une expression idiomatique en anglais qui veut dire riche. Là, il y a un fat cat, c'est un monde qui gagne pile l'argent. Ou bien l'argent pas qu'à contrôler. Là, ça veut dire fat cat. Dit qu'à un fille tout, une femme riche, a fat cat. Exemple, Obama is a fat cat. Obama is a fat cat. Obama is loaded. Obama is rich. Ça veut dire Obama gagne bagay nan men. The second expression with cat is. Son ti bay nou reme an pil. Nou toujou di ça en créole, mais nous pas connait en anglais. Nous pensons que t'a changé en anglais. En anglais, il était presque même genre. Chat prend langue. Cats got your tongue. Cats got your tongue. Cats got your tongue. Chat prend langue. Cats got your tongue. Troisième expression nous gagne avec cat. C'est l'expression copycat. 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 Là où dit on dit c'est un copycat, ça veut dire monde ça li pas original. Li sont copiador, li copier l'autre monde. Li garder ça l'autre monde fait, li fait même j'avais eux pour li ka faire hit. Exemple vivant nous gagne sur la terre, li c'est en Haïti ça est. Nous gagne Bicha, tonton Bicha. Tonton Bicha is a copycat of Jessifra. Ça veut dire Bicha imité. Jessifra ne vient ça les jodi. Bicha is a copycat of Jessifra. Bicha is a copycat of Jessifra. N'empêche que les plus populaires jodi, tout le monde d'accord. L'autre expression nous gagne avec le mot cat, c'est catnap. Kabisha, in English, nous relis ça. Catnap. En anglais, on dit catnap. Kabisha. Catnap. Catnap. Qu'est-ce que catnap là, veut dire? Catnap veut dire to sleep for a very short time. Côté Isaïe, il est dans le coin là, il a fait un petit kabisha. Où est-ce que c'est là? Oh, il est right dans le coin, il est taking a catnap. Dernière expression nous gagne avec le mot cat, qui c'est cats out of the bag. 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 Ça veut dire secret à révéler. Caca chat là prend la ri. Donc on dit ça en créole. Caca chat là prend la ri. C'est un bagage qui est très secret au monde qu'on a fait. Et puis, il pensait que le monde n'a jamais connu. Finalement, les vins sortis, les prennent la rue, soit mon avis Léo, ou bien police Kimbo, on dit ah, c'est monsieur ça qu'on a fait bagay ça. Ah, cats out of the bag. Cats out of the bag. Cats out of the bag. Ça veut dire caca chat là prend la rue. Secret à révéler, pas un secret encore. That's what I had for you today. And I hope you enjoyed. I hope you had a lot of fun learning. Love you so much. And one thing, you have to serve the Lord Jesus Christ. The only reason why we're doing that is because we love Jesus. And we know that He cares for us and about us. Please accept Him. My name is Etienne. Catch you soon. Vous qui auriez voulu être co-bénéficiaire de ces deux langues, à savoir la langue française et la langue anglaise, nous vous attendrons, c'est tous les samedis à partir de 2h jusqu'à 4h au local Stenio Vincent. Nous vous attendrons tous. Ciao!